Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ada saya bantu, Bu? Iya, ini loh Dek, apa benar di sini jualan produk herbal? Benar, kebetulan kita distributornya. Wah, masya Allah. Gini loh Dek, anak saya itu yang bungsu kebetulan kan lagi ada keluhan batuk, pilek, kemudian sesak napas, kadang ada gatal-gatal juga. Kira-kira ada nggak herbal yang cocok buat keluhan tersebut? Namanya RB Hakir. Oh ada, coba dong tolong lihat. Ini RG Hakid, ini buat anak-anak ya? Ya, Kalau cara pakainya gimana? disemprot ke rongga mulut sama ke muka. Ke mata juga bisa, Bu. Oh, kalau gatal-gatal gimana? Bisa. Disemprotin ke bagian gatal. Oh gitu. Kalau buat dewasa dengan keluhan yang sama ada? Buat dewasa. Namanya RBH Premium. Coba tolong dilihat. Ini sama aturan pakainya? Sama. Oh gitu. Kalau itu harganya berapa yang premium? Ya, nih. Mm-mm. Harganya 100.000. Kalau yang itu yang kid 50.000. ya sudah ibu ambil dua-duanya. Jadi berapa semuanya? 150. 150.000. Dapat diskon nggak? Maaf, Bu. Ibunya harus masuk reseller dulu baru dapat diskon 20%. Saya mau. Wah keren, mau banget. Tapi nggak sekarang ya, nanti aja dulu. Insya Allah kalau udah punya uang ibu mau gabung reseller. Ya sudah ya Dek, ini uangnya nanti boleh saya transfer nggak? Ya sudah, nanti saya transfer uangnya. Kalau gitu saya mau permisi dulu ya, mudah-mudahan herbalnya bisa cocok buat kita sekeluarga. Permisi dulu ya, barangnya mau saya ambil dulu, nggak usah pakai kresek, gak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ibu di jalan. Ya, makasih ya.